Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ónora sób bála asó né? Allah ónora bála rakók. Lainot asó né? Yián tó ekkán video ya, Bangladecór uggwá bura manúic, macállah. Hók hotá hoódde de. Hoór de gorá, beci bec kom. Allah ye endilla Bangladecór zedún murubbi, nojuwan, zedún Bangladecór zonogon asé re, halotoré bekkúnoré buzíbolla toufik douk. E beça ye hoitó saádde, hoówa loiyaré gorá loi bec kom hoitó saádde, añárar koumottú yó de híyan iccá nái toó. Te íbaye 1978 lóti e Ruáingar añárar koumor muckilator hál asé dé, cerof bana nojuwan ókkolóre trenin diyaré, Arkanor zobinor mazé lamai don. Híyan baade honó hál nái, híyan hoitó saádde ri. Íba 1978 lóti hoór bóle, 1978 lóti hoór, Ruáinga nojuwan ókkolóre trenin di Arkanor mazé lamai di, Talibane Afganistan azad goijjé fán, azad goríbolla ekkán rasta gorí dibolla ariya. Híyan manúice hoitó saár. Dóro, 1947or mazé Arkan híyan Pakistanor andare ói zai faittó. Toi ekkán búlor dara ói zai goi no fare. Toi híyanor bodola ehón Ruáingar fuaindóre trenin diyaiyaré Arkanor mazé lamai do. Lamai der hoór eri lamer ni, lamer né. Bangladecór zobinor mazé edún fuain asé. Toi lamer né. Yíanolla Bangladecór faida óibo, Ruáingar fuaindóre Ruáingar zubanor fanná, Ruáingar zubanor fanná diye foraiyaré baade toiyari gorón. Yíanolla Bangladecólla faida óibo bóbiccáce. Endilla ekkán tará behétor buzér, gorér ni, gorér né. Ar híyanor mazé añára Ruáinga ókkole diyan der né, 40-45 bosór diyan no de, ítara bout mouka diye, macállah, tabarakallah. Ehón hoitó saidde, ehón íba uggwá suneri mouka hoóde, suneri mouka híba íba ya. Kiyólla Bangladec hoóde híyan zonogonor dec. Toi pablikor dec, hér hotó parti asé. Ehón ze sorkar gua asé, íba hoddin baade elekcon goríbolla, elekcon goríyaré baade zar hók taré dibolla ariya. Pablikor odikar dibolla buli hoi ze kerang hallin Bangladecór zobinor mazé ehón óra. Awami Lig sorkar zaigói baade hoddin ani kere dóro zibá dhoóñr parti asé, partir zibá neta asé, baáre. Íbaye ehónor mazé zibá sorkar asé, Yunus sorkar, student fuain. Ítarare support goró, dec torki goríbolla, dec banaibólla, baade koumoré ekkán hók dibolla, ziyán zikká onniyai óiye, híyanor onniyair ekkán protibad gorí faribólla, héndilla ekkán mouka gorí don, hér parti ókkolore hoiyé. Toi kurisir power olla ehón íbar mazé nái. Íbar mazé nái, buzó? Ehón sorkar zibá asé, híbaye Islamor dhor táke de héndilla uggwá naiya, here icárat tani tuni buzí loónire, ar ekzonor mamalar mazé dui tháng laitam. Islamor dhor raké de, Islam buzé de héndilla uggwá parti asé. Parti híba do Islam manuya, Islam dormo híba do insaniyotolla behétor báfe de dormo híba. Duniyair mazé zedún dormo asé, zedún koum asé, bekkún zane. Toi Bangladecór zobinor mazé ehón parti uggwá zibá asé, Islam mane de, bekkúne de Islam mane, Islamor hé torika loi ar uggwá parti nai niya, moloi parti. Híbaye ek addana Ruáinga koumolla Islamor hátire, Musolman de hé hátire. Ehónor sorkar zibá tottobadi sorkar asé, híbar wokto híyanor mazé ítara kessú báfa sinta goríbolla, kessú saáijjo goríbolla, kessú mocuwara dibolla mouka faiyé diyé. Mouka faiyé diyé. Hé hísafe ehón Bangladecór pablike zettór mazé elekcon ói zaibogói, elekcon parti parti ducmonai. Ere koumor bútore añárar dol endilla uggwá báñgasura koum. Íbar bútore de hodún partir ducmonai asé de óni. Toi ítarar power giyariya, poweror hásarot. Toi ítarar bútore ehón duwá parti asé. Uggwá zetót Indiyar dalal hók, sorkar híba zetór mazé fúrai giyói. Toi híbar manúic ziín asé híin areggwar here join ói giyói. Bodda parti areggwar here join ói giyói de asé bútore bútore. Toi ehón bóbiccót sinta goré, bodda parti kuwalát de híba yó de dhákor Indu, Indu. Ítarar loi aró gom mikká gorí aró solibólla, héndilla gorí power lamba thaim rakí faribólla, héndilla gom óibo gom mikká. Baharhal hoitó saidde, ehón sorkar ibá elekcon no óiti, ziín Moulana party ókkol asé, hítara Allar dhor loiyaré, Islamor dorot loi, ek addana mocwara di farer, mumika bori farer de wokto híyanot, zodi Ruáingga koume border gán kúla magi, nojuwan ókkol 10, 20 házar, 10 házar, 15 házar, laçí cúça loi, ekku dóñkomma zaiyaré, théli bara loiyaré, théli hán goríyaré, théli Mogoré uikká loi zaigói, fisottí maa bóin dóre fúañti fúañti fise fise dóre loi zai no faré. Héndilla ekkán zodi rasta gorí no faré, mumikkar bóbiccát honó ekkán rasta behétor nái. Ehónor wokto ibá asé dé. Sorkar ar uggúa aái zailói, itará ehón zetará bálai goríbolla sár Islam Musolman hátire, hítara goijjé kiyólla, tui kiyá goittí yián hoiyaré híyan gorá bon gorí dibou. Gorá bon gorí dibou. Tui goijjé dé ótolla aññí goittó no diyum, híyan rukiyum yián hoiyaré ekkán rasta goríbou héndilla, buijjó né? Ótolla Ruáinggar behétor ekkán hál óiye dé. Ehón burá manúic ibá ziyán hoór, Arkanor zobinolla báf ziyán main point óibo dé. 10, 15 házar ekkuare training di nojuwan ókkol Bangladecór zobinot asé dé, héntu 10, 20 házar laçí cúça hañdót loi, endilla, háñtto mara fán gorí ar sensi border elakattún ikká faáror híkka loi zai, fisottí maa bóinain fúañti fúañti loi zai, zodi kobza héndilla gorí ar Mondu elaka híyan zodi, Mondu town híyan zodi kobza gorí farer en hoódde óile behétor, zodi ham híba no gorer en hoódde óile, bor lamba mamela. Gorát táa foribó, maa bóinain Bangladecór háñcot táki zaibói, sorkar ar uggúa aibó, híbaye ibár raké, ibáye ibár raké, no matibó, mocwara diya foillé no dibó, rasta dahá diya foillé no dibó, bálai gorá foredde óile no goríbó, itar raké uite, uitar raké uite, Ruáingga mori zaibói. Toóu behétor rasta híyan, burá manúic ibá ziyán hoiyé, 1978 lóti hoór buli hoór. Toi híyanor gorí no fare dé híyanor sabab ki? Indu. Toi indu ítarar loiyaré gom táibolla sawa, dhákor dec, dhoóñr dec, baade faní eri dibou, iín eri dibou, gom kolaito saibó, muúnti aibó dé ítara yó. Toi gom kolaito sár en hoódde óile, añárar loi dé eriya biyaram. Toi ótolla ehón zibá asé, ek kúla mikká. Wokto yíanor mazé ham no gorér en hoódde óile ham céc. Finish. Toi ótolla bekkúne mocwara do, maa bóinaindóre, héra asé dé ítara, bái bondú ókkol, student fuain asé dé, ínoré mocwara do, faida táibo. Kristan missionary óle helefor namor uore ziín Ruáingga millotoré diya túa, hána fina wagaira, yían ekkán manobota insaniyot hoi tará gorí za. Tobe ei no óiye ki ze añárar mozlum musolmanoré tará dóriyoré Kristan dormot loi zaibói zurfurbok bábe, thiañ foicá di koucóle, ziníc yían tará onnai gorér ar yían oforad gorér. Ei oforador cásti óiye dé, zará Ruáinggar bútottún mul mul manúic hozon asé, ínoré saiyóre cómosto Ruáingga muháiyam kemfot dóriyoré dóri di rosí di bañdí félo. Bañdí baade théng óite matá foijjonto señsó, eén bábe señsí baade zindigite biyadobi ar no goré fán. Ar ze cómosto manúic Kristanor dormot giyé, sáit zibát asé íbar moiddé cómosto Ruáingga biyagún zaiyóre manúic unoré abar bukot uzai loi, onorár sáiɗot loi zogói, sáit íba furawa, sáit íbaré bondó gorón dorhar. Ar bicéc gorí Kristan miconarir bútottún zará Ruáinggaré Kristan barar, Ruáinggar bútottún zará ejent óiye, ejent un hon hon, ejent unoré dóriyoré théng óite matá foijjonto señsí félo, ziyántu foijjonto. Kiyólla Ruáingga millotor bútore ek fis Kristan no asíl, yían antorzatik lor hélaf. Honó mozlum cónarti, rifuzi, ítara eibábe Kristan banonor endilla honó torika nái. Ei mozlum rifuzire ze tará musolmanor dórmottún tará loizargói, yían Kristan miconarir fokkóttu zará ejent bastobayon gorér, ejent loiyé, uún óilde mul duckritokari. Étolla e cóntras unoré dóriyoré théng óite matá foijjonto señsí félo. Honó Amerikar nagorik, yá oinno decór nagorik zuún asé Kristan, únoré añáráttu agát gorón dorhar nái. Ruáinggar bútottu ejent bastobayon gorédde, ejent loiyé dé únoré señsí félo. Kiyá Ruáinggar bútore ek fis Kristan no asíl. Yían cómosto Ruáinggar imani daitto mone gorí aññí. Ebong zará kolma foijjé dé musolman, ze honó pitibir ze honó decór, ítarar imani daitto mone gorí aññí. Kristan Kristanor dormo loi táibo, honó ocubida nái. Hindu Hindur dormo loi táibo, duniyait honó ocubida nái. Muslim Muslimor dormo loi táibo. Tobe añárar musolman dormor mozlum musolman zará Ruáingga, únor iman loi kélaibólla Ei pawar yián taráre diyé hone? Etolla Kristan miconarir fokkói zará ejen bastobayon goré Ruáingar bútottún, mul mul hozon asé, ek din, dui din, ek mac, dui mac, tin mac, sair mac, fañs mac, ze honó koucol unor nozoddari gorí manúic unore ziañta dóro. Théng óite matá foijjonto enbábe séñsi bade ekkán añçíyo zati itarar córilot no táa fán gorí séñsi félo. Kuccól fera de deikkó né? Kuccól fera fán gorí. Cúdu zannán táile óibo. Hotá no buzó? Bakigán sáf gorí hótom gorí félo. Kiyólla ei cómosto bodmac biyadof unor dara Ruáinga millotor hók ziyán fon asé yían añára no fair. Ruáinga millot aziya mozlum, nijjatit, nipirito, unore aziya cíkar gorédde nizor dórmottú loi zai. Toh ei Kristan miconari. Etolla miconarir fokkói zará ejen loiyé Ruáinga, e Ruáinga hon hon Ruáinga unore séñsi félo. Honó decór nagorik Kristan ziín asé, unore agat gorón dorhar nái, in zar zar dórmo loi tete táibo. Tobe Ruáingar bútottu duckritokari zará bair óiye, thiañ loi besa giyé, un hon hon, unore dóri sáf gorí séñsi félo, séñsi félo. Enbábe séñsi bade ekku sésat zindigit zate e cómosto bodmaci ar no goré fán. Bicéc gorí Ruáinga mukaim kemfot hon sári Kristan asé, ere bútore lorasora hara hara. Ruáinga to Kristan nái, ek fis no asíl. Ruáingar fura itihasot ek fis Kristan nái Ruáingar bútore. E zati komiuniti ibar bútore. Tóile zará ejen bastobayon gorér, un óilde mul duckritokari. Etolla unore dóri séñsiyóre kuttar moto fiçiyóre, hotá no buzó, adá forainna gorí bade sorkarore gosái do. Bikolpo rasta nái. Musolmanor iman amol loi kélaibar endilla zinis yián di, pawar yián diyé hone tarare? In antorzatik lor hélaf. Mozlumore zaiyóre dórmor dawot di, dórmo buli hoi, kuti kuti tiañ dholar di, dórmor loi zon goi, zinis yián nái. Zinis yián zeba zará gorér, un óilde mul duckritokari, Ruáingar jenosaidkari, iman amol jenosaidkari, dórmo biccác loi zará jenosaid gorér, ei jenosaidkarire dóri sáf gorí séñsi félo. Ain nizor átot tuli no loiyó, ain nizor átot tuli no loiyó. Hotá buijjó niya? Izirif no maris. Hotá buijjó? Ain nizor átot tuli no loiba. Séñsiyóre añçí foijjonto curma cur gorí félo. Kintu ain nizor átot tuli no loiba. Ain nizor átot tuli no loiba. Zane no mariba. Hotá buijjó? Añçí, ekkán añçí no táa fán gorí féla foribó. Guri guri ói zaiba, fáki ói zagói foribó. Zane no mariba. Buijjó to hísab? Eibabe goró. Biyadobor baiccól, Ruáingar iman amol loi kélos. Zunor fuctá assá baiye kutta unore dóri féla cómosto Ruáinga.